Ua rau kwv tij Hmoob nyob ntiaj teb, hnub ni kuv tau tuaj txog ntawm no muaj ib tug pog muaj laug laug tim ib neeg khais naj loj nyob nej xyuas na, lub tsev ne twb tsis yog nws li, yog tej tias kuj cuab Hmoob Txiaj los pab tau ua tau nyob. Muaj ib tug tub thiab tab sis tus tub twb tsis meej pem hov ntau. Hnub no kuv tuaj txog ntawm no kuv yuav coj nej mus xyuas tus pog no seb pog no nyob zoo li cas, lub neej li cas. Koj nyob tsev la? Pog nyob tsev tsis nyob yog? Pog nyob tsev la? Ua tuaj xyuas pog me ntsis ne. Ntshe yog lawm yawm txiv yog. Ua li mas hu ua yawm txiv thiab los. Ua, nyob tsev los pog hab yawm txiv? Ua tuaj xyuas koj na. Muaj ib tug qaib rau koj no pog. Los txiab ces ua mas mas tsis tau ces ua tuaj tsis tau xyuas tau nej ces nim li tuaj txog. Ces hnub no mas mas lawv tuaj muag tsis tau dab tsi ces coj tau tus qaib rau koj saib puas na. Nog mov qab los li na mas pog. Nog mov, nog taug mov li na mas. Ua kais me ntsis koj ua tseg cov ua tshuaj na. Kais me ntsis koj tseg cov ua tshuaj na has. Hais kab neb los? Ua cas? Txiv nyob hauv tuaj? Tos, taj yog qhov twg ua tsis paub yog? Hla tav mus na. Ua nyob puag tim Mej Vaj. Muaj tus yawm txiv thiab ne, tshuav tus thiab ne, mus twg? Qhov mus pom kev thiab mas pog. Qhov mus pom kev thiab mas. Txhais nej twg pom. Txhais nej twg pom. Ib pluag noj tau ob ntis mom tsis tau? Ob tis ua noj tsis tau. Ib ntis li xwb los? Ua noj ib tis xwb. Sib noj mom heev. Tsis noj mom heev ces tsis muaj zog tiag. Xyoo ne ua nyob ua li. Puas no no pog, puas no koj? No mus ntej taw sav. No, tsoom muaj ntau puag tom qhov quaj muaj thiab. Muaj thiab. Mus pw, mus hov ntawd mus ntej taw sav. No no, hnub ni no tim ib na. Xyoo no tsis mus ua zog tej mas yawm txiv. Neb tus noj tshais tau. Es tus yawm txiv nraum no yog lawm ob li vaub no mas pog. Yog lawm vaub no mas. Lawv hu ua yawm txiv yog thaj mas. Hu yawm txiv yog thaj. Hu yawm txiv. Kuv twb tsis nqa tau dab tsi ces nqa tau me me qhov ntawd rau pog li xwb pog. Ob twb nqa muaj ntau ntau tuaj thiab los. Tsis muaj dab tsi ne os, tsis tuaj. No thiab ces peb tas sawv daws tuaj no ces yuav tuaj ces tus me yau ho muaj mob lawm, yuav tuaj tus me yau muaj mob ces hnub no tas ib zig tuaj tas tas, tus me yau ho rov muaj mob thiab ces nkauj ho tuaj tsis tau lawm ne. Hais li los. Ua tus tuaj xwb ne. Tus tuaj xwb. Nim hais os, xyoo ne xyoo cas huam, sim kem tshiab txiv xij nyob li na. Me qaib poob tas tuag tas, huv si ne peb twb tsis muaj qaib qua. Ne thiaj tshuav tig tug niam poj qaib puag ne zes qe xwb. Twb tsis paub ua cas. Yawm txiv mas xyoo no tsis mus ua zog mas. Nws yuav mus. Hais muaj tus thiab los muaj tus yawm txiv thiab los muaj tus. Ob tug yawm txiv tshoob niam qhuav tuaj pem ib tsam lawm thiab mas xyov li li los. Poj niam ntiab nws ua ntej mus, poj niam thiaj nyuam qhuav loj qab cov nws. Yuav poj niam thiab mas. Yuav thiab mas. Os, niam qhuav yuav los? Niam qhuav yuav tsis ntev los? Lub qab xyoo no yuav los mas. Os, ua li mas yau mas. Lub hauv tshiab ni. Niam qhuav mus khiav tsiab los. Haj tsis tau los thiab. Los Nws muab muab txhais npab ne. Yawm txiv los yog tus niam tais los? Muab txhais npab. Nws ntog xab pab, nws ntog xab pab los rau ob yawm txiv kho na. Ob yawm txiv kho tau mas, ob yawm txiv kho tau mas yawm txiv yuav. Yog li. Ua li mas tau thiab mas. Niam hais, Xyoob Puab Theej na, nws tsis ntoo phuam mus thiab. Ob yawm txiv thiaj li khaws nws txoj phuam tseg lawm na. Nws kom muab ne, ob yawm txiv thiaj tsis muab. Xyoo nej pog mas ho rau xyoo los pog? Ua yog 20 xyoo a? Ua nyuaj, ua yog nyuaj ua tshaj plaws lawm. Ua ntshai koj nyuj yog tus nyuj ko, tus nyuj ko yug xyoo 37 os. Ua ntshai yog tus los sis yog tus nyuj ko yug 39 49. Tus nyuj ko xyoo no muaj 76 los sis tus nyuj ko xyoo no muaj 80 tawm os. 80 lawm lauj. Ua li mas yog tus nyuj ko yug xyoo 37 os. 80 tawm xyoo lauj. Ua li mas yog tus nyuj ko xyoo no tau, tus nyuj ko yug xyoo 37 os. Wb thiaj li ua tswj ua mom, mom twb tsis mom. Nej mom nej, yawm txiv los tsev mas yawm txiv, tsev los nrog koj qhav me ntsis, ua tsis tau pom dua koj thiab. Ob tug txiv tub peb. Ua li kuj lwm niag ntau ntau thiab ces pog los mus qhov twg los mus tsis tswm thiab es, yuav tuaj ntawm no thiab los tuaj me pliag me pliag thiab xwb. Ua niag ua cas ob txiv tub lais. Kuv tuaj mas cas txog hnub no laug laug rau tuaj hlais. Laug laug. Nim hais tias nim qhov tuaj coj laug laug rau. Qoo tag li. Qhov tag nws rov tuaj nws rov hlais no nyob thaum hnub rau xya hli nws laug laug ua li tuaj hlais. Hais li los ua niag twb thiab nim nws ua cog tau ntau thiab na. Ua cog tau tiv vaj loj loj na. Xyov ua cas ua nws paub los nws na. Cov ntawd tsis yog na, yog vem nthe tus twg mus kwv taws los sis mus hlais zaub na, tej ces hlais tau coj tau nws li tus puab tsis los ces nws cov noob los nws poob nws tuaj nws na. Tsis yog na, tsis yog, cov ntse ncaug hauv no. Nws cov noob poob twg nws tuaj ntawd no. Nws tuaj heev zoo zoo na. Cov tsev ua coj ib toob los cog xwb nim nws tuaj tag lub vaj puv puv tag. Yawm txiv, yog yuav pog li me ntxhais thiab mas. Nws tus niam hlob li. Niam hlob, txiv hlob me ntxhais os. Os, yog li os. Ua yog niam tais ntxawm los. Os, li mas hu, twb yog hu yawm txiv tiag lauj. Hu yawm txiv lauj. Yawm txiv lauj. Yawm txiv mas xyoo no ntshai twb muaj 50 ntau xyoo ntej thiab mas. Yog npua los yog nas os? Os, yog rau tsov os, tsov los yug 74. Ua li xyoo no muaj 50 tau txaus lawm. Ua tuaj ntau ntau zog tsis tau ntsib tsis paub thiab. Nyob hu lwm ntau ntau thiab tuaj, tuaj me pliag me pliag thiab ces, me pliag me pliag thiab ces twb mas tsis yeej khav ntau thiab ces. Nyob Puam Vis mas. Tuaj xaum kawg niam tais lawv no ua li, ua nqes los xyuas pog me me, saib pog noj tsiab nyob zoo li cas. Niam tais nyob pem ni, niam tais Saub Pob na. Ob hnub ob tug tuaj nquam khw ob teg los tsev, ob tug ho muab tau ib hwj yaj lais rau. Os, yog muab kom niam lawv xa rau koj na. Xa rau ub noj ub tias ub tus vaub tsis laus los tes, tus vaub tsis laus pem peb kab no twb tsis los thiab. Ua niam maj maj ces tuaj cog me pliag thiab los tsis yeej. Niam hais, kab lawm li tias tsuav los txog, nej xyoo tsis zoo. Ub yog xyoo ne ub niag thab thab plaub a, ub nrog lawv zob me nyuam, ub nrog lawv zov nplej zov nplej. Ob txiv noj.